Dam cio hna maw? January ni 14 zan live thawngchimnak na tong ṭhan hna. E tuzan kan ruah ding pawl he tuchun tiang sac ralhrang Falam peng ah an dirhmun le an cawlcang ning le an umnak pawl kha ruah khawh kan i zuam hna lai. Cun a pahnihnak ah Tulio online chung tete ah cheukhat nih an Facebook page ah le group tete an post mi CNA cu a ṭhang kho lomi vok bantuk an si ti phun tete a thar in bia bia a chuakmi pawl kha fianternak a tuah lai. CNA an ṭhang kho taktak lo maw? An ṭhang ṭhang lo. Zeitluk in dah hmai an sawn, hmai an sawn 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 lo timi pawl zong kha fianternak an tuah lai. Phu dang min tete a van chuah cangka tein CNA soisel phun hei ti. Cun CNA zeirel lo phun in bia chimmi le catialmi tampi an um caah khan thil sining kan fianter lai. Mah bantuk ca CNA cu a ṭhang kho lomi bantuk vok an si. CNA hmai an nor lo. Kum nga chungah zei pipa an chuahpi lo, anmah ning a si timi tete comment te kha tam ngai. Cun catialmi te zong kha an tam i kha pawl kha fianternak ka tuah lai. A ruang cu CNA dirhmun ka theih i kei cu nan theih bantukin zakhat chungah 80 karong ah ummi ka si. CNA ralkap sin zongah ummi ka si i CDF sin zong ummi ka si. Chinram ah CDF an si ah CNA an si ah an dirhmun an cawlcang ning le ralkap thazaang a theimi ka si caah khan tuzaan ah fianternak va tuah ve lai. Falam peng dirhmun zong kha kan zoh chih hna lai i tuzaan kan ruah dingmi he mah bantuk catial hmangmi tete kha comment zong ah nan duh ahcun biahalnak ngei nan duh ahcun biahalnak ra tuah te law let awk ṭhami kan let hna lai. Cun Ka page chungah live ka thlami an zoh lo sual ah nan Facebook nan page zong kha ra share ung timi kha chim chimchih ka van duhmi a si. Kawlrampi huap in zeidah kan law timi te zong kha kan zoh chin hna lai i zei si poah ah mi hnga pa in tlawmpal biahmaiṭhi phun van chim ta ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah pehzul in Falam peng siseh hmun dang ka dang Chinram chung te ko selaw sac ralhrang nih pehzul in bom a thlak. Le pehzul in bom a thlak caah Chin mipi daithlang awk kan ṭha lo. Daithlang awk kan ṭha lo. Hmunkip ka kip ah sac ralhrang nih bom a thlak caah fimkhur tein le ralring tein rum timi ka chim ka van duh. Cun Kalaymyo lei zongah pehzul in sac ralhrang nih mino le mipi an tlai hna timi thawng kan theih peng. Kalaymyo le ummi Chin mipi zong rak i ralring law fimkhur u. Sac ralhrang hi an duty nak le an umnak pawl hi an thleng peng. A caan ah uniform an hruk i a caan ah uniform an hruk lo. A caan ah sianginn pawng hrawnghrang hna an um. A caan ah kakei pawng hrawnghrang hna an um. A caan ah lam pawng hna an dir. Le zei si poah ah Chin mipi fimkhur te um hna usila fimkhur tein ṭhutdir le cawlcang khawh i zuam hna usih timi zong kha chim ka van duhmi a si. Atu lio kan Kawlram dirhmun ah a himnak taktak hmunhma hi a tlawm. Zei si poah ah fimkhur tein le ralring tein ṭhutdir i zuam hna usih ti kha chimchih ka van duh i mah ka chim ruang kha ṭih u nan thinphang seh ka tinak si lo nan himnak ding caah le nan luatnak ding caah The Chinland Information nih zawnruahnak he ka van chimmi le ka van langhtermi a si. Cu lawng si loin atu lio Chinram bom thlak kong he pehtlai in Falam peng a thlak si le CNA mawchiat CNA a thlaknak hmun pawl ah khin le zei ka ti lai mipi ralkap nih operation an tuahnak hmunhma kha si. Le chim ka van duhmi cu ralkap kan mipi ralkap an CNA zong si hna seh CDF Chinland cozah ralkap zong an i tel ko nain zei ruangah dah CNA nih bom a thlakter timi hin ningfate nih mipi nih hin a cheukhat nih online chungah ca kan ṭial i comment ṭhalo tete in kan ṭial peng hna timi hi ka ruah tikah khatalei ahcun ka khuaruahhar ngai i cun ka lung zong a fak ngai. Atu tiangah Falam peng operation ah hin CNA ralkap hliam a tuarmi an tam ngai cang dakaw. Nunnak pemi zong an tam ngai cang dakaw. An nun an nunnak a liammi le an thisen nangmah nih na kut in na tong ve lo i na hmu ve lo caah a si. The Chinland Information nih cu kan ralkap hna an nunnak a liammi, an thisen a chuakmi, kutke a bulmi ka kut in ka tong hna i an thisen tiang an thisen tiang ka ke ka kut ah ai nih. Cucu lih a si lo. I ralkap tampi nih cun an ka theih lai. Lampi ka kal ah siseh, khoika kumnak poah kan ralkap hna hliam a tuarmi an si ah, hliam a tuar lomi an si ah, ka ralkap hna kei cu ka hmuh bak hna ahcun CDF an si ah, CNA an si ah, ka dir i ka chawn hna ṭha tein. Cu lawng si loin Chinram ah i fak si lo tein keimah tluk in keimah tluk in ralkap hawikom CNA an si ah CDF an si ah hawikom a ngeimi zong an um lai lo. A ruang cu zei ruang dah CNA an si ah CDF an si ah an hruaitu si hna seh cun ralkap sawsawh ti ko selaw bo khat bo hnih zong tampi hawikom ka ngei. Cun council chung a ṭuanmi rian a ṭuanmi zei ruang dah hawikom ka ngei ti ahcun an rianṭuannak ka upat i ka dirkamh hna i ka support hna caah hawikom tampi ka ngeihnak a si. Timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Le atu lio kan dirhmun ah hin tluk i kan ralkap hna na hliam lio ah CNA social phun hei ti a ṭhang kho lomi vok hei ti phun tete online chungah kan ṭialmi le kan phuanmi le kan zaimi hi cu a poi ngai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, zei si poah ah Falam peng dirhmun kan kan zoh hlan ah Kawlrampi huap in tlawmpal van chim ṭhan ka duh rihmi cu atun Kawlrampi huap in nifatin sac ralhrang nih an hmunhma an sung thluahmah. PDF ralkap aw mipi ralkap tlangcung hriamtlai nunnak a liammi tete le hliam a tuarmi tete cu tampi an um ve ko. Nain an sakhan ngaingai Min Aung Hlaing nih election tuah a thawk hram in atu tiangah mipi ralkap sakhan ngaingai sac ralhrang nih an lak ṭhan hei ti bi le mipi ralkap sac ralhrang nih an sakhan an dawi hna, an khem an dawi hna timi tete thawngpang a thar kan theimi a um lem lo. Zeiruang dah kan thei lo ti ahcun sac ralhrang nih a kan tei lo ti cu a fiang. Le atu lio kan dirhmun ah sunglei kan pan lo i ṭhawn lei kan pan i hmai kan fong ko timi kha Kawlrampi huap in chimchih ka van duh i mipi a lungdong ding le lungretheih um ding kan si lem lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si cu Falam peng chungah kan Falam peng chung Falam peng dirhmun kong ka, ka lut hna lai i Falam peng dirhmun hi atu tiangah tu, tuzan tiang ti ko sela Chin la Chin ralkap hna nih sac ralhrang an tei ngaingai hna. Le tuzan lei zongah khan ka lei karong le ummi pakhat he kan i chawn i zeidah nan lawh zeitindah nan tei tei khawh dawh nan si maw tiah bia ka hal i a ka lehmi ka uar tukmi cu kan tei la kan ti caan kan do cu kan tei la lo caan tu tlawmpal a lak dih lai ti kha a ka lehmi si. Le van chim ka duhmi cu atu ah Falam peng ah sac ralhrang hi hmai an fong bak lo cucu lih a si lo. Ka rong ummi cheukhat zong nih atun ka bia nan ngai ko lai i ralbawi cheukhat le kalay hruaitu tampi zong nih ka bia nan ngai ko lai. Thawngpang cu nan theih peng ve bantukin nan nau le ka rong a ummi nih thawng na than peng hna lai i information na pek peng hna lai. Le cu ve bantukin Falam peng kahdohnak ah tu tiang ah cu hlan ah khan khuangli Khuangli tiang sac ralhrang an ra phan. Khuangli tiang sac ralhrang ra phan i Khuangli an ra phan in khan Chin, Chin ralkap ti ko selaw Chin ralkap CNDF, CC, Zoland ti pawl nih uh, Zoland ka cu Khuangli, Khuangli le chan tel lo ni ka cu uh, Falam peng lei diu khi Tidim peng lei diu khi nei an lak mi si. Le Khuangli Khuangli tiang ra phan i Khuangli an phan bak in Chinland cozah ralkap le CNDF CB chungtel i fon i an kah ṭhan hna i Khuangli in hnu an sau. Khuangli in hnu an sau ṭhan i Chin ralkap hna nih an nor ṭhan hna i atu ah Khuangli le Dihai khua karlak ah sac ralhrang pawl hmunhma an lak. A si ah teh hmunhma an laknak in teh hmai an fong kho maw tiah cun fong kho hlah. Sac ralhrang hi atu ah zei nih dah a ven hna ti ahcun Zack Fighter le Wave Troll nih a ven hna. Mipi ralkap nih an va det dih hna i atu khuanglin cu an ṭhawl cang hna i atu Dihai le khuali karlak um ka ti cang bantuk in khan Chinland cozah ralkap le CB chungtel ṭangṭi phu hna nih an va nam ṭhan hna an va nam hna paoh ah Zack Fighter le Wave Troll nih a rak kai i security a rak lakpiak hna. Security a lakpiak hna i an karlak ah Meithal a puak lai ti meithal a puahnak an tinak paoh kha anmah sac ralhrang nih cunglei ah thong an pek i Zack Fighter nih Bomb a thlak dih. Bomb a thlak. Le atu he Zack Fighter nih atu security a ṭuanpiak hna i a ven tuk hna caah Chinland cozah ralkap zong duhning in hmai cu an kal kho tuk ve rih lo. Le anmah nih mah kan nor, kanmah nih ti ahcun kanmah nih kan nor hna. Atu kan dirhmun ahcun kanmah nih kan nor hna. Cu hlan kahdohnak ai thawkka ah khan cun Falam peng kahdohnak ai thawkka kha cun sac ralhrang hmai an nor ngai, an ṭhawng ngai. Ka chim cang bantuk in khan tlawngpal na kap lai i zarkhan hi na kap lai sac ralhrang pawl an cal ti lai lo ka ti bantuk kha tu an cal ti lo. An ba taktak cang li chim lo te cun. Anmah ralhrang cu hmai an fong kho ti lo. Zack fighter tu nih kanmah ralkap nih an va nor hna paoh ah Zack fighter nih a ra bawm hna i a kham hna caah a si. Zack fighter khi um hlah selaw, wave 12 khi um hlah selaw tu ah khin Falam peng khi a thiang cang lai tiin keimah nih ka hmuh ning si. Raltuk ah a tanglei kahdohnak in sac ralhrang nih tu Falam peng Chin, Chin ralkap, Chinland ralkap pawl an tei bak hna lo. Chinland ralkap nih an neih hna paoh ah le an nor hna paoh ah Zack fighter nih a ra bawm hna i Zack fighter le wave 12 nih bomb biatak te a thlak cang ahcun duhning in hmai an nor kho ve lo i atu tiang an raumi si timi kha tuzan ah Chin mipi sin zong ah van chim chih ka duhmi a si i atu tiang kan dirhmun ahcun teinak lei kan pan ko. Karong ah ummi kan ralkap cheukhat zong nih kan tei hrimhrim lai atu kan dirhmun zoh ahcun Zack fighter wave 12 hi a ṭhawng tuk rih le si duhning in hmai kan nor kho lo le si caan tu tlawmpal a rau deuh lai mipi an tha chia ding si lo. Kan herhmi ziangkuan le meithal kuan le eidin tirawl tu pehzul le an kan pek khawh ahcun kannih cu tei dingah kan tei dingah kan ruah ko. Caan tu a rau deuh lai timi kha mah lei zong nih an chimmi le keimah sinah an ka ruahmi zong si. Le zeisi poah ah mipi nan lung dong hlah seh. Atu tiang kan dirhmun ah Falam ah Falam peng sac ralhrang pawl hmai an nor kho lo i Khuangli le Diahai karlak ah atu tiang an um peng ko. An cawlcang kho lo. Timi kha chim ka van duh i mah kan bia halnak van um khomi cu an cawlcang kho lo ahcun ziah mipi ralkap Chin ralkap nih an nor hna lo timi tete kha bia halnak um kho men lai. Tuan do ka chim cang bantuk in kha Chinland cozah ralkap nih an nor hna poah ah Zack Fighter le Wave Troll nih bom a thlak a thlak hna i bom nih a den hna. I bom nih Zack Fighter le Wave Troll nih sac ralhrang pawl kha a bom tuk hna caah atu tiang Chinland cozah ralkap le ṭangṭi phu CB chungtel nih hmai an nor kho rih lonak a si. Nan lungtu sau ko seh, kan tei hrimhrim ko lai. Caan tlawmpal cu van hngak deuh rih ko u. Pathian nih rauhhlan ah a teinak kan pek ko lai. Lungsau rak i zuam rih ko timi kha tuzaan ah The Chin Information nih ca kan duhmi hna si. Thaizing zong ah khakha Pu Mon Chinlung Media bia chim lai. Fan Rising Kawl si ko caah khan nan kut zong ra sam te ung law. The Chinland Information page zong kan share te lai i kan ralkap hna meithal kuan le ziangkuan ready in chiahpiak peng hna usih law di zawk seh Hakha lak zong Hakha lak zong hna Hakha zong van lak di cang hna seh Thantlang zong lak di cang hna seh ti nan duh ahcun Weibulai ummi sac ralhrang he a rannak in tai a hau. Kan tai khonak dah cun meithal kuan le ziangkuan kha herh caah meithal kuan le ziangkuan ṭha tein kan ngeih ahcun Falam peng ralhrang cu a di ko lai. Falam peng ralhrang a di ahcun Hakha, Thantlang, Tidim lawng tang. Hmunthum lawng tang i mah hmunthum kha cu final phun kha si cang caah final bawlung chuih cu nan theih bantukin bawlung chuih he a khatmi se tu kan dothlennak hi mu. Final bawlung chuih cu thi le thi nun le nun ti bakin ṭang ṭan khi si ko caah atutan Weibula rak kaimi an kham khawh ahcun Hakha, Thantlang cun Tidim chaklei ahcun mah lawng khi a tangmi si cun thlanglei Kawlrawn Kale lei Kale Kabaw lei khi a thiang thlu lo. Hmun cheukhat cu sac ralhrang sin in Chinland cozah ralkap nih naite khan ra lak i cheukhat cu an lak kho ve rih lo. Mando lei ti pawl kha cu a thiang thlu ve rih lo. Le chim ka duhmi cu a tangmi hi a tam ti lo kan Chinram huap in le mipi ralkap zong an luang an luang a rual hau i cun mipi zong kan luang a rual hau timi kha van chim chih ka duhmi a si. Le Falam peng dirhmun ka cakha vial kha siseh law atu ah chim ka timmi cu zeidah si a pahnihnak chim ka van duhmi zeidah si ti ahcun ZRA. ZRA pawl in sual hram na thawk. Ralkap le ralkap sinah cu ZRA hi an ralchia taktak li chim lo tein. CDF tong Tongzang lei an kap ah khin meithal pakhat hnih a puak i an an vei tiah cun min min nazi chiu hman khi an kap tawn lo. ZRA pawl tlawmpal ah an zam peng. Le atu ah ZRA zeiti dah an cawlcang ti ahcun lampi ah a kalmi mipi tlei le tlai i kalpi an hmang. Le Tongzang peng lei ah a ummi Hakha a thiammi nan um ahcun ka bia nan ngaih sual ahcun ralring u tu lio ah. Atu kan ralkap hna umnak cu ka chim la lo, kan ralkap hna umnak cu ka chim la lo. Asinain khi ZRA pawl an um lai ti na zumnak hmunhma pawl kha cu kal hlah law ti kha kan duh piak hna. Tu lio ZRA sual hram na thok i hramhram in mipi tlai le hrem an hmang i biahal an hmang timi kha thawngpang kan thei. ZRA cu nan theih bantukin Myo Hlan bantukin thinlung a ngeimi an si. Tha le nawn anmah hlawknak ding caah miaknak ding caah cun midang tha le nawn zong kha zei an rel lo caah khan khualtlawn nan ti Tongzang peng siseh cun khi le tlang lei kan ti ko la cu lei hna khualtlawn nan ti ma cun Chinland cozah ralkap kai khi an um ko hna. Lam zeidah law lai kal awk kan kal ah puai hna maw khika le ka lei hin zadah reng um sual hna maw tim tete hna kha hal ta hna law an um la lo ti si le tlawn i zuam law a ka lei cu zadah reng um kho mi si an um tawn nak si an ti hna cun kal kal lo i zuam tim zong kha chim ka van duh. Zei ruang dah ti ahcun zadah rei nih atu ah hramhram mipi an tlai thluahmah hna lio a si. SAC ralhrang nih hramhram mi mipi an tlai cuahmah hna lio bantuk in zadah rei nih mipi hramhram in An tlai cuahmah lio hna a si ve timi kha van chim chih ka duh i ZRA zong atu ah meithal ngai cam puak rih lo asinain zeidah law ti la CDF Tongzang Chinland cozah ralkap nih ralring cam pek cang hna. Mipi nan tlaimi hna nan thlah hna lo ahcun a herh ning in nan cungah dantatnak kan tuah lai i meithal kan puah lai ti tiang kha Tongzang lei zong nih zei ka ti la hrocernak an tuah ve cang hna i an zia na ṭhin lo ahcun ZRA zong he an mi hau te lai i meithal kuan lan cel lai tong hau te lai tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. Hakha cu do hlah u, nan do bak ahcun mah lam kan ṭang lai. Hrete tual luai. Hihi hrete tual tual luai timi hi na comment hi a caan ah ai dang, caan ah ai dang. Tuzaan le thaizing ah dang peng le ka fiang ve lo. Mah lei ah kan ṭang lai ti cu ah sac ralhrang lei ṭang duhmi cu kha cu nanmah nawl si ko. Kha cu nanmah choice na ngei i a hung paoh nih free will, free will, Mirang nih free will an timi mah duhthimnak kan ngei cio ko caah kha mah sac ralhrang le kan ṭang lan ti kha cun nanmah nawl si ko. Nan duh le Hakha kap ung nan ti, nan duh le kap hlah nan ti le zeitin dah ralkap dawh nanmah nih control mipi ralkap dawh mipi nih control nan tim hna le khatalei capuai pa cu control nak zawn tu ah kan control lo le control lo nak zawn tu ah kan control tawn le khatalei capuai ngai. Okay, zadar kong cu khavial siseh law atu ahcun CNA a ṭhang kho lomi vok bantuk timi kha mah bia kha Laipa kuzung timi ka in khan a ra chuak hmasa mi si. Nikum kum thong hna le kum 20 le hna ṭhawng na seh le 2024 nikum nikum i mah bia kha chuak mi si. Laipa kuzung nih CNA cu a ṭhang kho lomi bantuk a ṭhang kho lomi vok bantuk an si timi bia kha atu ah a thar in online chungah van paw ṭhan. Online chung van paw ṭha in zanzan live ka thlam zong comment tete zong um cun cheukhat nih nan ṭial riangmang i group nganmi tete global rawn chin hei ti a dangdang te hna nan post le zaza zong kan leh ko hna. A ṭhang a ṭhang sualmi vok ka ti la maw, rang tuk a ṭhangmi vok cu a sau a dai lo, an zuar lo sile an tha lo sile a sa zong thaw lo, a thaw lo ka ti cang ko kha. Le tuzan zeidah chim ka van duh ti ahcun zei ruang te ah khin dah CNA hi a ṭhang kho lomi vok a si timi kha nan tahchunh timi kha a ṭialtu hna sinah biahalnak tuah ka van duh ve mi a si. Okay, CNA hi 1988 in ṭaṭhawng wa kum thong le kum 988 kan ti ko la cu 1988 ti in kum an ra dir cang i atu kum 30 le kum 8 dengmang si cang. Cang ko lo, kum 38 ti ko sila fai. A si cang i hin chungah hin CNA zeitluk dan ṭhancho timi keimah nih ka hmuh. Ralkap thazaang an ṭhangcho. Fimthiamnak an ṭhangcho. Cun oh, education an ṭhangcho, hriamnam an ṭhangcho. Thil dang tampi an ṭhangcho. A zei khi dah va ṭhangcho rih seh nan ti hna. Atu ah rak CNA hi ralkap thazaang ṭhawng seh mipi nih kan ti. Ṭha. CNA hi atu ah Rakhan AA te pawl bantuk in khin Chin mipi chungah nan fanu nan fapa amah duhthimnak tel loin Ralkap a lut lomi, ralkap amah lawng thin duh loin CNA ah a lut lomi hramhram in Khuahrin tlang ah, Valam tlang ah, Zanak tlang ah, Bual ah, ti Lautu ah sihna seh a dangdang ah va tlai hna sehlaw nan duh la maw? Duh hlah. Zeidah chuak la online chungah CNA na soisel hoi la. Ralkap a duh lomi, ralkap a lut duh lomi CNA nan tlai hna le hramhram i ralkap an lutter nan ti hoi la. SAC ralhrang na dannak um lo nan ti lai. AA he an dannak um lo nan ti lai. Mi fanu fapa ralkap tlakter cu CNA luter cu nan duh ngai. Nai na chungkhar na fanu na fapa ralkap CNA luter a duh lomi nan tor zakhat ah 80 nan um. Atu ah CNA a lutmi khi mah duh thim te a lutmi an si timi kha pakhat ah chim ka van duh. A pahnihnak ah zeidah cang rih ti ahcun ka mit in ka hmuhmi le ka kut in ka tongmi le ka hna in ka theimi thil si. Cheukhat Thantlang peng cheukhat ah Hakha peng cheukhat ah Lautu lei zong ah si. Anmah duhthim te i an fanu fapa CNA kan lut la an ti i an nu le an pa an hal hna cu a kan san la lo ti an theih i anmah tein CNA lu ah Victoria Campi Chinlung ah an kal. Chinlung ah an kal i an nu le an chung le an pa nih an ra dawi hna i an ra nawl hna. CNA nih zeitindah an ti hna? A nu le pa nih duh lomi cu nan fale hal hna u law an duh ahcun lut hna selaw an duh lo sele nan kirpi hna la timi te kha bia biahalnak an tuah ve hna. Le an fale nih an duh ko na an nu le pa nih a kanmah kan i chung cu kan si kho lo ti i Victoria camp a phan cangmi Chinlung City a phan cangmi Chinlung a phan cangmi nan fanu nan fapa tampi nan ra nan rawt ṭhanmi hna le nan ra au ṭhanmi an tam tuk. Cucu li si lo. Nikum chung hmanh ah khan voi thum keimah hrimhrim nih ka mit in ka hmuh hna. Nikum chung hrim hmanh ah cun nai te zong ah kha si. Cheukhat cu CNA lu an duh. Ka ram ca rian ka ṭuan lai an ti. Anmah tein Chinlung khua, Chinlung City an kal, CNA headquarter an kal tikah nu le pa nih nan va ruat ṭhan ko hna cu. Zeidah chim ka duh? CNA ralkap thazaang ṭhawnter u, ralkap tamter u nan ti. Na fanu le na fapa amah tein lut a duhmi hmanh CNA headquarter an phan cang hnu nan va dawkmi hna cu zeitin cu dah? Vok le ar ma CNA an ṭuan lai. Atu ah CNA ṭuanmi khi mah lungduh tein a lutmi ngawt lawng te an si. Hramhram in aumi cu an tlawm. Tahchunhnak ah CNA pakhat maw an hawile pawl, CNA an hawile pawl an khua an tlun tikah an khua an tlun i an hawile pakhat khat nih ah ralkap ka lut ve lai nangmah bantukin ramcar in ka ṭuan ve lai an ti. An hawile hna an ra zul hna. An zul hna tikah an hawile nih an au hna tiin na mawhchiat hna i hramhram i Victoria camp ah na ra lak ṭhan ko hna cu. Li si lo. Nan dihlak ka tinak si lo. Na fanu le na fapa hmanh na sian lomi daw CNA thazaang ṭhawn te rung cak te rung nan ti cu. Ralkap thazaang ṭhawn le cak timi cu number one minung, number two hriamnam. Hriamnam le minung timi hi ralkap ah a tlai peng. Hriamnam tel lo in ralkap um kho lo. Uniform hruk lo nga lo. Cu ve bantukin hriamnam um selaw ralkap an um lo ahcun minung an um lo ahcun ralkap a nga fun lo. Hriam ralkap timi cu hriamnam le minung a tlai peng hau. Kan fanu kan fapa cu luter kan duh hna lo, mi fapa cu kan luter hna. Mi fanu fapa cu khi zei ka ti lai. A lut cangmi hmanh khi ka soisel hna cu. Ralkap ṭhawnter timi hi hriamnam le minung si. Le chim ka van tum cu uh, 88 in ti ko selaw 88 in atu tiang ah CNA thazaang hi zeitluk in dah a ṭhan ti ahcun thong nga leng a tlawm bik a ṭhang. A tlawm bik ka ti la maw? Level pathum siseh level pathum ah pakhat a niam cemmi a tlawm bik thong nga leng CNA hi a ṭhangcho kum nga chungah. Li ka chim lo cucu nan duh lo sile hruaitu zong va hal ko hna. CNA hruaitu zong hal ko hna. Kum nga chungah level pathum ah a niam cem thong nga leng CNA hi minung an ṭhangcho. Hriamnam zong cucu si ve. Fimnak lei zong ah cucu si. A kan umnak hmunpi in atu ah CNA hi vok ban a ṭhang kho lomi vok bantuk an si a titu pawl he kan zoh hna tikah nanmah hi na mui tu hi vok a lo. Vok mui khi zoh law a lu i a cunglei khi khi a puah. Vok khi ṭha tein va zoh hmanh u, na hmu ko lai. Vok muisam khi va zoh law te um le a hmai khi khi a pua i a hmur khi a sau i a lu pi khi a lian. Ka ka vok muisam si. Le zeidah chim ka van duh tiah cu atu lio CNA biatak te ah soisel mi a ṭhang kho lomi vok bantuk a titu hna he nanmah muisam ka teh nanmah muisam maw vok a lo deuh na soisel mi CNA dah timi kha ṭha tein rak i check ve. Va zoh u, group kip ah Facebook ah va zoh u. A ṭhang kho lomi vok CNA a titu pawl khi an muisam khi ṭha tein va check hmanh u, va zoh hmanh u. CNA maw vok a lo deuh anmah dah? Cun a ṭhang kho lomi vok a titu pawl khi an muisam le an pumrua va zoh law ngan phut ngan thlor a nganmi lu lian taktakmi a hma a hmai te pawl a cha taktakmi lawng te an si la. Soisel salo. CNA an ṭhanchonak nangmah nih na ṭhu hmun zeitin dah na theih? Cun CNA cu a ṭhang kho lomi vok bantuk an si a titu pawl he a hlei in cheukhat cu ram thumnak le ram hnihnak ummi nan si. Chin ram chung le Kawlram chung ummi nan si lo. Ram thumnak le ram hnihnak nan umnak hmun in zeitindah CNA thazaang nan theih? Cun cheukhat nih CNA hi zeizah dah an si timi hi online chung rak kan chim hna seh timi minung tampi nih na nam ah private Facebook ah siseh group tete ah nan ṭialmi nan post mi ka hmuh. Ralkap thazaang i chim phung si lo. Vawlei cungah ral le ral karlak ah a ral nih a ralpa a ngam cemnak cu ralkap thazaang si. A ralkap thazaang le a ralkap sining a thei hnu in hihi cu ka do ngam lai, ka tei lai, a ralkap thazaang hi vialte hin si, an sining hin si timi an hngal hnu lawngah an do. Ral tuk hlan ah ralkap thazaang le sining le cawlcang nih hngal ta lo in zeitin hna ral an tuk bal lo i ra tahchun ah ka ralpa ka donak ding ah cu ka ralpa thazaang ka hngal hmasa hau. A thazaang ka hngal hmasa hau. A ṭhawnnak thazaang ka hngal hmasa hau. A hriamnam a ngeimi zeidah a ngeih? Ka tei ding mission si lo timi ka zo ta hnu lawngah ka ralpa ka do lai. Ralkap thazaang hna online chung i kan pu le na halmi hna um. Nanmah private tete zong CNA nih rak kan chim hna seh timi tete hna nan ti. Kan chim hna CNA hi zum ko hna u. Zum ko hna u. Na rian cu dirkam si, support si. CNA nih zeiti CNFA nih an dio hna lo. Chinland Council an dio hna lo. An thazaang ka theih. Chinland Council ah mifim tampi an um. Cu ve bantukin CNFA ah mifim tampi an um thil ti khomi. Cucu keimah nih ka theihmi an si. Cucaah online chung lulak i a chung thil ning le a chung muru thil thei ṭung lo i CNA cu a ṭhang kho lomi vok bantuk an si. A si ah teh CNA cu a ṭhang kho lomi vok bantuk an si ah teh a ṭhang khomi vok cu Chinram ah zei phu dah an si? A ṭhang khomi vok nan timi Chinram ah buainak a sermi lawngte an si. A ṭhang khomi vok nan timi le a ṭhong nan timi le a cak nan timi pawl hin Chinram ah buainak a sermi lawngte an si. Ṭha tein chim ko ahcun. Zanzan ah ka chim cang. Thetse cung i inn a sami le lung cung i inn a sami hriamtlai phu kan um ka ti cang Chinram ah. CNA cu Chinram a um chung cu a min a tlau la lo. Chin mipi nih nan dirkam chung cu Chin mipi kha nan biapi ko. Ralkap thazaang lei a si khawh tawk tein a ṭhangcho. Hriamnam lei i ṭhang a si kho tuk in CNA a ṭhangcho. Fimnak lei i a si kho tuk tein a ṭhangcho. Council pakhat hna a ngeimi CNA le CDF an si. Cozah hmanh a ser ngammi mu. Cozah hmanh a dir ngammi Chinland ralkap cozah a ngeimi Chinland cozah cozah a ngei cangmi ralkap tu an si. Cozah an ngei lawng si loin cozah he pehtlang rian ṭuanṭimi F an um rih. Chin National Front an um rih. Chin National Front hi khoika hmun poah an um. US zong an um, Australia zong, Canada zong, Delhi zong ah, India ram zong an um, Delhi zong an um, Mizoram zong an um. Malaysia hei ti pawl hmun kip ka kip Japan tiang an phan dih CNF hi. CNFA timi nih CNFA hi minung, minung pathum li lo nih khi online chung bia an chim nain a mi, misur misur ruang bantuk khi an si. Hmun kip ka kip an rian cio ah khan an zam hna i an rian cio an tuan. Online chungah pakhat hnih lo an lang. Tahchunhnak ah Pu Siang Bik, hei ti Pu Dennis Khong, hei ti atu ah cu Pu Mon ti pawl an si, Pu Tha ti pawl kha CNFA lei an si cang i cun a dangdang kan pa le cheukhat Mah pawl khi lawng khi nan hmuh hna. A dang a pheng ah ummi CNF F ka ti la mu. CNF lawng CNF lawng hmanh ah khin atu lio ah kan Chin hriamtlai phu tlawm deuh ka ti la cu tluk an si. Chinland Council hmanh khi atu lio ah CDF cheukhat phu tluk an si. Na hmanh an tam deuh men la. Khatiang bak kha Chinland Council zong khi an tam mi rian a ṭuan mi a kenkip lo rian an ṭuan. Online chungah a dang bantuk in khin cucu kan tuah cucu kan si vei kan si cu phu he kan fonh cucu kan dirh tahchunhnak ah CPA he ti CPU na kan dir ti pawl u lak online chung langter kha ni can duh lo kum chiar in thil thlen an na tim fun lo CNA he rian ṭuan ṭi mi maw di chim lo tein Atu ah van tuak la a dang hriamtlai phu cheukhat kan ti ko la cu soisel si lo mu. Kum chiar phu thar an dir peng. Kum chiar phu thar an dir tiang. Ne kum commando commando kan dir ah tite hna chuak. A theipar ze da lang. Atu ah zo CPU, CPA ti pawl ah van chuak a min. A zei pipa rau la lo van hngak u. Chinland Information nih ka chim lo. A zei pipa chuak la lo. Le ka cu CNF hi CNF hi ka ka zum hna. CNA ka zum hna. Chinland Council ka zum hna. Chinland Council tangah ummi ralkap ka zum hna. Ka zum hna caah ralṭha tein online chawnbia ka chimmi si. Ka chim cang. Chinland Council sin i hlaw a eimi zong ka si lo. Chinland Council chung i rianṭuanmi zong ka si lo. Asinain ziah ralṭha tein na chim nang ka ti men lai. A ruang cu an policy tampi a duh lotu nan um. A duhmi nan um ve. Nanmah duhning in policy an ser ahcun na duh lo caan a dang thlen peng pe hau la cu. CNFA policy kan duh lo nan ti. Nan duh lo tuchun tukum ah policy pakhat chuak lai. Na duh na, na duh ning tein tlawmpal van kal lai. Na duh lo ve policy ka duh lo nan ti ṭhan lai. A dang an thlen peng hau la cu. Policy pakhat an sermi kha fek tein kal sen timi kha an kalter i an hmunmi si. CNA timi an rak dir i 90, 88 in an rak dir i atu tiang kum 30 le kum riat tiang CNA timi min a tlau lo. Cu ve bantuk i policy pakhat an sermi kha an kalpi ko. Mipi duhning in policy kan thlen peng ahcun an thlen peng ahcun pakhat nih ka duh lo ti la pakhat nih ka duh lo ti la a thar in policy thlen peng hau la cu. Minung timi cu kan thinlung ning chiar ai dang cu. Second pakhat ah kan thinlung minung cu ai dang cu. A thleng cu nan thei bantuk in ka chim tawn kha minung thinlung cu madali zang he a lo ka ti. Zeidawn madali zang cu na chim duhnak sinak ka timi la dak a chuak le dak a pil ṭhan. Kha ve bantuk in minung thinlung cu second pakhat chungah vui tam tuk a thlengmi si i nan duh caan ah CNF policy nan duh nan duh caan ah ka duh lo nan ti. Nan duh caan ah Chinland Council policy kan duh lo nan ti. Zeitin dah tahchunhnak ah tahchunhnak ka van lak ko la mu. Kan unau Salai Peter Thang kha a chiatnak si lo e. CNF policy kan duh lo a ti. A sia te an ti i Mizoram ah meeting an tuah. An pawl kan pawl a si na duh lomi zeidah si ti an hal tikah a let kho hna lo. CNF pawl a si ka duh lo an ti. An duh lo nak nak zawn te an hal hna i an duh lo nak an pawl a si an chim kho ṭung lo. CNF pawl a si an duh lomi an chim kho lo cu. CNF pawl a si kan duh lo nan ti. Zeidah thleng hna si ti nan duh nan chim kho fun lo cu. CNA a ṭhang kho lomi vok bantuk an si nan ti. An ṭhan kho lo nak nan chim u ti hna ning la tu a chim kho ding nan um lo cu. Nan nih nih nan ruah ning ahcun van tuak o kan nih Kawlram le tlangcung hriam Kawlram cozah le tlangcung hriamtlai ral kan tuk dan hen cu a niam tuk rih. Ukraine te pawl Russia te pawl Zack fighter wave 12 ṭha ṭha a ngeimi hman khi Duhning in ral an tuk i duhning in a caan te ah an ram le an hmunhma na chut kho ṭung lo. Israel ti pawl seh ti Iran ti pawl seh a dangdang cozah ṭha ṭha ram ṭha ṭha kan timi hmanh an duhning in ral an tuk kho lo cu. Atu lio kan nih Chinmi metal AK MA Kuan hma duhtawk a ngei lomi nih Zack fighter lo ṭhawl ngeimi mi Aung Hlan va do khi a fawi lo cu. Zanzan ka chim cang. Khuapi va lak u, vei u nan ti nan ti. Khua tampi lak khi ṭhawn si lo. Dusa tete lak i dusa tete kan lak ciami kha sersiam pa thluahmah kha a ṭha. Khua kha va lak, sersiam pa, khua kha va lak ṭhan, sersiam pa. Atu ah kan unau pawl nih van ti ko selaw, zanzan ka chim cang. Khua tampi an lak, an laknak khua pawl zeidah ṭhangcho mi um maw? A theipar zeidah atu tiang an zun mi um maw? Chinland Council nih an lakmi sakhan le khua pawl khi teh zeidah theipar si? Atu ah Mizoram, India rampi nih theimi Ri khuadar ti pawl Hualngo ram vialte khi mipi nih van i cherry kong a tlan bantuk an tlan cang khi. Thil hi ṭha tein kan tuk a hau. Chinland Council cu a ṭhang kho lomi vok bantuk nan ti. CNA cu a ṭhang kho lomi vok bantuk nan ti. Dusa tete dawt thil an tuah le dusa tete a theipar tete mipi nih kan zun cu. Mah mipi nih kan zun ka ti tikah kan mit in ka hmumi dawh ka chim cu. Ka kut in ka tongmi dawh ka chim cu. Hualngo ram i ralkap le mipi le hruaitu vialte cu kaa thei dih hna. Lihchim lo. Cun kaa lei kam ah Sam Rifle tampi zong kaa hngal hna, kaa thei hna. Cu lawng si loin kan Chinram chungah hriamtlai phu tampi, hruaitu tampi zong kaa thei kaa vei hna. Khua tampi zong ka tlawng i ka kal ka vei. Ka chim cang, atu tlawngpal, atu thladi hrawnghrang ah hmun dang ka, ka dang le ka tlawng ṭhan lai. Hmun mi, mi khua sining le cawlcang lei te thil tampi ka zoh lai ka kir tiah kan chim ṭhan te hna lai. Le atu ka chimmi pawl cu ka, ka, ka king ka lam ciami le ka tawn ciami lawng te kha si. Chinland cozah sinah tangka nan thawmi, CNA sinah tangka nan thawmi, CDF sinah tangka nan thawmi, Chinland cozah ralkap sinah tangka nan thawmi, a theipar hi mipi nan zun cuma ko da ko atu ah. Khoi, kan unau kan timi hna nih an tuahmi atu ah annih cu a dik. Kum fatin in phu thar an min thar an an an, an nei peng. Phu thar an dir peng. Min he biapi lo. Min tang i rian ṭuanmi, rian kan ṭuanmi Chin mipi ca dothlennak kan kalpi cu, Chin ram ca dothlennak kan kalpi cu kan tuahsermi a theipartu kha a biapimi si. Ramdang le umi tampi nih nan hmu lo tikah CNA a cawlcang ning le a rianṭuan ning, Chinland cozah le CNFA an cawlcang ning le an rianṭuan ning, aw Chinland cozah he pehtlai mi hriamtlai hna an rianṭuan ning le an cawlcang ning mipi nih a theipar an eimi nan hmu lo cu. Dothlennak kan kalpi lio si. Hmun tampi ah Chinram ah thawngpang chiatnak um lai. Hmun tampi ah thawngpang ṭhatnak um ve ko cu. Khakha kan zoh thiam a hau. Atu kan dirhmun ah atu puite ti pawl umnak area te ko salam control area te ko sala ka vialte ah cun mipi nih atu ah cherry cherry van nih a tlan bantuk in a tlan mi mipi an tlan. Miphun tampi an ra cang ka khin. Mirang zong an ra, amah Kala lei zong an ra, Mizo zong an ra, kanmah Chin mi tampi zong ka khin phan. Kawl an siah, Lai an siah, Chin an siah, hawl kip ai caw cang ka khi miphun kip nih a par an tlanh cang tu ah khin. Kan Chinram he sasua si lo. Le chim ka duhmi cu a ṭhang kho lomi CNA nan ti. CNA nih CNA siseh Chinland cozah ralkap si hna seh an dihlak in CDF cun Chinland Council siseh an ṭhan kho lonak chim awk ti hna lo chim awk nan thei bak lai lo tu ah a theipar zeidah Chin mipi nih tangka nan thawhmi Chinland cozah ralkap le Chinland cozah pi nih hin a theipar zeidah kan zunter timi hi nan mit in nan hmu ve lo si. Atu ah Hakha khua chungah thawngpang chia. Okay. Hakha khua khuachung i thawngpang a chiami lawng nih khin Chinram dihlak in thawngpang chiater si lo cu. Kalaymyo khua chung thawngpang chiatmi lawng nih khin Chinram khua Chinram dihlak thawngpang chiater mi si lo cu. Dothlennak kan kalpi kan ral kan tei lo thawngpang ṭhatnak um lai chiatnak um lai. Atu ah Chinland Council ralkap hna nih an lakmi ralhrang nih a kan chut ṭhanmi hmunhma khua dah a um. Lailenpi lawng si. Lailenpi cu sac ralhrang nih a kan chutmi si lo. AA le CB nih an lakmi si. Kha cu hei um ko seh. Recorder an lak, sac ralhrang an um ṭhan maw? Um hlah. Zeidah, zeidah chuak? Mipi him te an um. Kale, eh, thlang le Kawlrawn in Kale lei in siseh, Rangoon lei siseh, Mandalay lei in siseh, cu India lei in siseh, thil phunkip a lut i khakha mipi nih pawkhimnak an hman. A theipar Chinland cozah ralkap rianṭuannak theipar kha a tuan mipi nih an ei i an tlanh. Kha kan fian a hau. Razua sac ralhrang nih an la maw? La hlah. Hnaring la maw? La hlah. Khua dang tampi Chinland cozah ralkap nih an lak ciami hmunhma mipi an um lo a timi nan um ahcun nan kul atu comment ah ra ṭial bak ko. Lai lempi dah ti lo cun Chinland cozah ralkap nih a za ti i an kai i an lak ciami hmunhma cu mipi an him. Pawṭam an um lo. Tangka ngei ahcun cawk dingmi thil an khua le an ram ah a phan dih. Cucu ka mit nih ka hmuhmi le ka kut in ka tongmi thil si. Zei hlei khi dah va ṭhang hna seh nan ti Chinland, Chinland Council le CNA hi. A ṭhang kho lomi Chinland Council nan ti, a ṭhang kho lomi vok nan ti hna. A zei khi dah va ṭhang cang hna seh nan ti atu ah. Kan ral kan tai thlu thlu lo cu. Ral kan do pa bu hmanh hin hin tluk in Kan Chinram an sersiam pa khomi hin cu zum ding council an si cu, zum ding ralkap an si cu, ṭan ding dirkam ding ralkap an si cu, CDF an sia, CNA an sia, Chinland Council tangah ralkap ummi pawl hi mah ti tiang an tua cangmi hi na zul na zum kho hna lo maw? Ziah na soisel rih hna? Nangmah nih teh ral na tuk bal ma, ralram ah na um bal ma, ral tuk zeitluk in dah har? A tak ti ko ahcun lungtang i a um ciami ngahring kan dawi i lungtang i a um ciami nga hmah a tlai kho lomi Chinmi chung tor kan um. A um ciami nga hmah tlai kho lomi tampi kan um. Chim ka duhmi cu ral a um ciami nga hmah a tlai kho lomi tampi nih khin dawh ral tuk khi a ol tuk phun in kan chim kan kan rua kan chim i kum li kum nga kan chila a theipar zeihmanh kan zun lo nan ti cu. Ziah theipar kan zun zun lo cu nan thei khe lai i Chinram ah nan ra tlung lo cu ta nan ra um lo cu ta. Kan Chinram kan an sersiam pami a tam tuk. Atu ah Chinland cozah nih atu ah siang a ngei ma ngai ko ta. Education lei an ṭhangcho. Business lei zong an ṭhangcho. A zei lei paoh an ṭhangcho. Li chim lo tein. Kha Kawlrampi huap in va zoh u. Tlangcung hriamtlai an umnak hmunhma vialte khi va check tu u. Chinram i Chinland Council nih a lak ciami le a control cianak hmunhma bantuk in Chinram ah Chinram bantuk i Kawlrampi ah mipi zalong te an umnak um maw? Ṭha te bak va kawl lo, a um la lo. A ṭhang kho lomi Chinland Council nan timi, a ṭhang kho lomi CNA, CDF, Chinland Council ralkap nan timi hna bantuk in mipi ca rian a ṭuan cangmi tlangcung hriamtlai an umnak hmunhma Kawlram chung i nan chim kho ma? Phuachawm si lo e, ṭha tein va check ve tuah. Nan chim kho ma? A chim kho minung ah cu comment bak ah van ṭial u. Kachin ram siseh, Karen ram siseh, Rakhine ram siseh, hmun dang ka dang ah mu. Atu i Chinland Council bantuk in Kawlrampi huap in tlangcung hriamtlai nih an controlnak le an lak cianak hmunhma ah mipi an um him te an umnak hmunhma chim tu o. Cu ve bantuk in AA le CB nih an lak ciami hmunhma mipi him te an umnak puaṭam lo te an umnak mipi ca hermi buaibainak ser loin an umnak hmunhma van chim tu o. Ka ra chim o ka chim kho dih ka le kho dih hna la lik chim lo te. Atu Rakhine A nih khoi a ram tampi a lak cang nan ti a ṭhawng to cak tuk nan ti a dik okay CNA na ṭhawng deuh um ka men a si ah te a lakmi khua le ram te Rakhine nih a lakmi AA nih a lakmi khua le ram te a him maw him hlah mipi te an pawṭam maw ṭam te um awk ṭhalo pen um khi A ram hmanh ah um awk ṭhat lo, um awk ṭha lo an um caah pei Rakhan nih AA nih Palewa ah Rakhan minung tampi a chia cang hna khi. A ram Rakhan cu a ṭhawng tuk nan ti, a cak tuk nan ti. Khua va lak sawsawh lawng si lo cu. Kan lakmi khua kha man cu ka lak cang i ka mipi hna an ralzamnak i or ramtang i ai dawrmi si hna seh umnak ngei lomi kan mipi hna umnak ding ca tiin kan lak ciami hmunhma kha remh ta hau. Kan rem hnu ah kan mipi an um lai. Hmun khat ah kan chia hna lai. Hmun khat ah kan chia dih hnu ah a tangmi kan do ṭhan lai. A tangmi kan pakhat kan lak hnu ah mipi kan chia ṭhan hna lai. Mipi an him kho dah biapi mi cu cu. Chinram ca Chinram cu mipi umnak ding caah Pathian a kan pekmi si. A zei maw khuapi cu cu ram cu an lak cu khua cu an lak va ti i mipi hma um ngam lo um awk ṭhalo pen um dih ko cu Mindat Kanpetlet hei ti pawl Paletwa ti pawl tu chun zong ah bom a thlak kha nan thei kha. Cu lawng si lo atu ah CC ralkap an umnak hmunhma vialte mipi nih kei nan tet ngam lonak um maw? Ralkap nih test kong dah ti lo cun thil dang buainak nan ngei maw? Ngei la lo. Atu ah Rakhan A te pawl le CB chungtel pawl an umnak hmunhma khi zeitindah thil a cang? Mipi an kal ngam ṭung lo. Cun teh atu Chinland cozah ralkap nih an lak cianak hmunhma teh bom a lam le a ke bul tim tete a um maw? Bom a lam le a thi tim te a um maw? Um lo. Mipi caah daw Chinland Council nih cu an lak ciami hmunhma kha umnak ding caah direct in an siampiak cawl hna cu. An mipi ca rian ka ṭuan timi an fiang cu. Ṭhawn tuk khi ṭhawn khi a herh tuk ko nain ṭhawn tuk hi a hau lo cu. Dusa tete in dawh kal ding si cu. Mipi ca rian na ṭuan i mipi ca rian na ṭuan i na mipi hna khua tampi na lak ṭung i na mipi hna um awk ṭha lo i an um ahcun a zeidah khuapi pakhat na va lakmi cu a ṭhathnemnak zeidah um? Kannih cu atu ah tu ko miphun dang ram ah miphun dang ram ah thil kan la ti lo he nan theih lai. Chin ram ah ummi nih cun nan theih lai. Miphun dang ram ah thil kan la ti lo hen. Atu cu Kawlram chungah ummi thil tu kha Chin ram ah kan ṭhial thluahmah. Eidin tirawl siseh a dangdang. Chin ram ah an ṭhial thluahmah. Chin ram ah dawr tete an tuah thluahmah cang tu ah. Ka chim duhmi cu a hmunhma cu ka chim la lo. Ralkap nan si ah, mipi nan si ah, Chinram ah ummi The Chinland Information ka chimmi a dik lo nan ti ah comment ah va ṭial bak ko. A ka thei mi nan si pek, ka thei lo mi nan si pek. Atu tiang ah mipi a ṭhang kho lomi Chinland Council nan ti, a ṭhang kho lomi CNA, a ṭhang kho lomi CDF, Chinland Council ralkap vok bantuk, a ṭhang kho lomi vok bantuk nan ti hna. An ṭhannak zawn dawh nan thei lo cu. A caw an cawlcangmi an rian dawh nan thei lo cu. Nannih cu ral tuk lawng ah ka buai, ral tuk lawng ka do pakhat nan chia cu. Ral tuk hi ti din bantuk rawl ei bantuk a si lo ti zong ka thei hau. Cu ral kan tuk zong ah hin khua hin kan lak tikah mipi an um ngam la maw? Tahchun ah atu ah khin tahchun ah ka ti maw Thantlang khi va la usih law Thantlang mipi nan kir ngam la maw? Thantlang peng nan kir ngam la maw? Nemam. Zei ruangah Thantlang khua pawng ah Hakha um. Hakha cu zeidah an um? Uco pawl um. SAC ralhrang. An duh caan ah hriampi in Hakha Thantlang ka khawh. An duh caan ah ke in siseh cunglei siseh Thantlang an lut kho peng. Kha vialte kha mipi ralkap nih security tuah peng hau. In security kan tuah peng kho la maw ti zong kha tuah kho cu. Mipi kalnak lampi ca ca a herh ko eh. A dik. Nain SSC atu Thantlang khi va la hna selaw SAC ralhrang khi a ṭum peng lai. Thantlang ka ahcun atu ahcun Thantlang ka ahcun keimah ka hmu ning mu. Ahohmanh nih an ka chim si lo, ralbawi paoh zong an ka chim si lo. Thantlang ka ahcun Hakha ṭhuat la lo hau cang. Kha kan dirhmun si atu ah. Thantlang ke va lak hmanh law mipi nan kir ngam hlei la lo. Cu mipi nan kir lo zongah Hakha an ka hlah lo an lak hlah lo chung cu Hakha ralkap thazaang khi cunglei maw tanglei maw an chap peng la khi lampi khi a him la lo. Thantlang lam le Hakha lam khi nan kal kho hlei la lo. Kha si. Cun nei nei CC i Chinland Council i lak ciami kan khua cu mipi kan him i kan khua cu mi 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 hmawh ei ding hawlnak khua kan si thlang ei ti. Minung tampi na chim tu ahcun minung tampi nih ei ding ti rawn rak kawlnak hmunhma khua si cang na ti duhnak si lai tiin ka ruah. Aw. Khai. Mangte bung zong uco in a luak a ei an ti kha tuaite ra zoh lai aw maw raltuk hmasa loin hnenak le nuamnak a um lo ek la. Khakha dawt na molnak si cu. Ral na ral tuk hmasa loin ei ding le vei um lo na ti a dik. A sia te ral na tuk pa khi te na mipi khi ka dom na si ti na tuah. Nangmah ca ma ral na tuk mipi ca le Chinram caah. Khakha na tuak ve ding si. Cun teh Chinram chung ummi kan mipi vialte khi atu ah khi va tuk thluahmah lo thi dih hna seh ti nan duh. Ei awk tirawl ngei ei awk tirawl ngei hna hlah seh ti ma kham nan duh. Na thei dingmi cu ral pakhat na tuk ding a si ahcun ral na tuk hlan ah khua pakhat na lak na lak cang hnu ah na lak ciami khua kha na himter ta hau. Mi na mipi kha na chiater ta hna hau. Ei din tirawl an hmu khawhnak dingah khua pakhat khua thil na tuah ta hau. Mah himnak khua dang na lak lai. Mirang nih step by step an timi khi takhan daw nan si le takhan nan si cu nan ni lei cu. Nang te zei ral dah na tuk bal? Ramvai te na thiam maw? Bia kan chim i capo si lo cu. Mipi ca rian kan ṭuan, Chinram ca rian kan ṭuan. Atu i direct pipi Hakha na ke va kap thluahmah si. Kale na ke khua pin ke va nam thluahmah si. Rak wala rak kap tham cu an ti ṭung lo. Mipi khi te na zau hmasa an zau hmasa peng cu. Mipi in zeitin dah an um la, zeitin dah an cawlcang la, zeidah an ei la, zeidah an din la. Ti khi an zau hmasa peng cu. Cun teh rak ral va tuk hmasa ti ral an tuk i mipi um lo in ralkap hna Chinram ramdang lei ah a thongthong tangka an kuat ko men la tengtiang kuat ko men la khuachung mipi tel lo in ralkap zong nih ral an tuk kho lo khakha kan thei chih hau. Mipi nih an support peng ve hna tu ah CNN sia CDF an sia CNO CNDF nan si zong ah Zolan CB an sia ka thei dih. Mipi tel loin ral nan tuk kho lo. Mipi tel lo ka ti duhnak cu ramdang lei kha ca ai dang. Chinram chungah ummi mipi tel loin ral nan tuk kho lo timi kha nangmah tein nan theih. Nan ei ding tirawl chum chumchuan zong na bawm hna zei paoh ka thei dih ke ma nih. Mangte bungzung thil na hmu lomi na thei lomi kong ah khan The Chinland Information ka let hlah. Challenge ka tuah hlah. Kan mit i ka hmuhmi le ka kut ka tongmi ka chim. Ramdang lei tangka kuatmi te cu ram chung ah ummi mipi nih tawlrel in tikaw tawlrel ti tikah co ralkap lei he i bawm in rawchuan in siseh i bawm siseh thilri a herhmi kip in motor zong siseh a lam kip in mipi he dawh rian an ṭuan ti cu ralkap he tu ah nan theih dingah kan mipi ralkap he mipi tel lo in kan mipi rian an ṭuan kho lo timi kan theih hau. Cu cucaah mipi nih kan ralkap hna an bawm khawhnak hna ding ahcun mipi kha an umnak ding hmunhma kawlpiak hmasa a hau. Mipi an him hnu ah khan kan ralkap hna nih rian an ṭuan kho cu. Acu an mah bantuk i kaa thlor in va kap i kap thlor in nan va kap dih le pe tu nan mipi pawl um awk an thei ti lo khi. Nan lak ciami hmunhma hman pe bom nan then dih kho lo khi. Khuachung hna bom an lam khi Mindat Kanpetlet lei khi tu kong ke bul lei ti bom lam sualnak lawng te an ti khi. Nan lak ciami hmunhma rawl le ti cu ti rawl cu chim hlah u. Nan lak ciami hmunhma bom pakhat hmanh daw nan lak kho lo i nan thianfai kho lo kha. Ruat in bia chim he zatawk um. Milai upa pi nih na muisam zong cun upa ngai cang. Lai chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah CNA a ṭhang kho lo ee, CDF an ṭhang kho lo ee, Chinland Council a ṭhang kho lo ee ti phun i bia kan chimmi le kan veimi hi i ralring dih hna usih. An ṭhang kho lo nan ti ahcun atu ah a titu a chimtu paoh ṭha tein in hal hna ning law nang ka let khawhnak ding lam pakhat hmam lo. A ruang cu keimah ka mit in ka hmuh in ka kut in ka tong. Atu ah cozah pi a umnak Chinland cozah pi nih a control-nak hmunhma vialte mipi an him lonak le rawlṭam le tihal an umnak ka thei lo. Chinland Council pi nih cun rawl a pe hna, ti a pek hna ka tinak si lo. A bawm kho tuk ca bawm ve ko hna nain an khua chungah an lo ah tirawl a chuahnak ding caah ṭha tein rian an ṭuan kho. An eidin tirawl ca lo an ser kho i dum an tuah kho i nga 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 kan ti pawl an tuah kho i nga an zuat kho i ar an zuat kho i vok an zuat kho. Khua ngeitu nih an hermi tirawl an ram chung i an hmuh. Khakha dothlennak timi, timi chung i aa telmi aa zei ka ti la atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in kan i timmi cu si. Kan mipi an khua le an ram cio ah eiding tirawl anmah te an hmu i buaibainak petu thil um lo kha kan i timmi si. Cu hlan ah Min Aung Hlaing kan uk lio ah ralkap nih Chinram a control lio ah mipi duhning kan cawlcang kho lo, lam siseh, khuachung siseh. Atu ah cu Chinland cozah ralkap nih an lak cia nak hmunhma pengtlang mipi him tein nan nan khua le nan ram cio ah eiding tirawl nan kawl kho lo mei. Lam lam nan sia kho ko cu, eh, sorry, lo nan tuah, dum nan tuah. Nan kutke in thil zeipaoh nan eidin tirawl nan kawl kho khakha mah te nuhrin covo timi cu a si kha kan kawl kha kan timmi cu si. Cozah nih bawm herh na bawm hna lai. Acu si lo e khua va khua tampi va lak ṭung e a ṭhang kho lomi a ṭhang tukmi vok va ti ṭung hna i an ṭhang tuk ko nai khua tampi cu an lak ko nai an an mipi um awk ṭha ṭung lo. Rakhan ram khi va zoh. Kan Chinram khi Mindat Kanpetlet lei khi va zoh u. Zei thawngpang ṭha ma kan theimi um ṭung lo. Siafir, arfir, uifir lawng pe kan thei ko cu. AA nih cucu an tuah, cucu an kah. Nu tlaihhrem thawng dah ti lo zeidah kan theimi um. Ṭha tein khua ruat u. Chinland Council a ṭhang kho lomi vok a titu hna zong hi vok hi nanmah nanmah he vok nan lo deuh. Nannih kha a ṭhang tukmi a molmi vok nan si. Pete chim ahcun. Kan mifim pipi hna he nangmah le keimah hna nih va sing khawh hna he phung si lo cu. Kan rian ai dang nang le kei cu. Kei ka rian cu media ah a sining tein thil langhter le phuan kha si. Or ram thum na um in cun nan CNF a si lomi mipi cu kan ram a ṭhat khawhnak ding ca le kan ralkap hna an ṭhawn khawhnak ding ca chaw le va pek le dirkam hna spawn hna back up hna kha nan rian si ve. Atu CNF a ṭhang kho lomi vok a titu pawl khi a min na min cu ka langhter duh lo chia van ti ko ning la tangka vok pakhat cawknak nan pek hna lo daw vok pakhat cawknak nan kuat hna lo daw a thazing kip ah online chungah ṭhang kho lomi vok ti nan soisel hna cu vok pakhat nan cawk piak hna nan cawk piak hna lo daw a thaizing ah ṭhang kho lomi vok ti nan soi hna cu Cite do nan liater hna cu ngakchia bantuk don lente nan celpi hna cu. Mipi hna, na ralkap Chinland cozah ralkap hin nangmah na dir na dirkam hna lo i na support hna lo ahcun ahohmanh nih an dirkam hna lo, support hna lo. Na ralkap an ṭhawn lo ahcun Chinmi hi sal ah kan tang dih la ka kha thei u. Na Chinram ralkap nih an herh. CNA CDF nih an herh. Na council pi nih an herh. Cozah kanmah te kan ngei ah za cang. Kanmah te National Army kan ṭhawnter a herh cang. Kanmah te kan Chinram kan uk a za cang. Kan uk khawhnak ding ah cun mipi nan thazaang ṭhawn hau. Kan ralkap hna soiseltu si loin a dirkamtu le thazaang petu nan si hau. Cucaah online cu a ṭhang kho lomi Chinland Council a ṭhang kho lomi CNFA timi tete hna cu kan kaan zong faten chuak ti hlah seh. Nan dihlak na si ka ti na si lo pakhat ning kan si ko. Mah pakhat ning ka rak i fiang o. A ṭhang kho lomi CNA a titu pawl ca nan ṭialmi le nan bia chimmi ka thei ṭhan ahcun Falam media kha cu minung ah ka ka ti la kha zei hman ka rel hna lo an duhduh khu ṭial ko hna seh. Kanmah Hakha Thantlang ca bak dawh nan ṭial le Hakha hawl bak nan chim cu. Ka a chimmi pawl kha na kan thei ṭhan ahcun kei cu ka chim bak kan chawn hna lai. Ca kan kuat bak hna lai, kan khawl hna lai. Thinhun i tel lo in mu. CNA an ṭhan kho lonak rak ka chim kan ti hna lai. An ṭhan khonak, an ṭhanchonak kan kan chim ve hna lai. Kei cu nang cu a, a, na umnak lamhlapi in a ṭhang kho lo nan ra ti hna. Kei cu ka umnak Chinram in an ṭhang kho ka ti. A ruang cu an ṭhangchonak ka thei si teh. Atu ah he Mirang holh siseh, zei Kala holh, Kawl holh hei ti Palawan Mindat vawlei cungah a bipi mi holh hi Chinland Council chungah hi a tling timi zong hi mipi nih kan thei hau. Mi sawsawh an si lo Chinland Council le a tang ummi vialte, a tang ti tikah a tlaimi vialte CDF an si ah, CNA an si ah, Chinland Council an si ah, CNF an si ah Anmah le tawk cio tein khi education lei siseh a dangdang lei ah thil an ti kho tuk. A dang tlang a dang tlang cung hriamtlai si hna seh, a dang Chinram chung i phu dang tete CPU he ti CPA pawl lak pawl he Chinland Council na ta chun hlah u. CNA zong ta chun hlah u. CDF zong ta chun hlah u. Chinland Council chung ai telmi hrimhrim he atu Chinram ah Anmah te a vaivuanmi pawl he tahchun hna hlah u. An level ka thei tuk. An sining ka thei tuk. Anmah chungkhar man a uk kho hua lomi lung hruaitu an tam tuk ah hi nan theih ding ah. Mah chungkhar man a zohkhan kho lomi le a uk kho lomi amah le mah ai control kho lomi self control a ngei lomi amah le mah ai uk kho lomi Hruaitu tu ah an tam tuk. Cucaah Chinland Council chung ai telmi ta chun hna hlah u. Cucaah zang zangfak kan nawl duhmi cu a ṭhang kho lomi Chinland Council nan ti hna le uh, Chinland Council uh, thangchiat le soisel te pawl hin ke cu kan rian si ah ka ruat lem lo i zeitindah an ṭhang kho lo ta chun ah nan ti sual ahcun an ṭhan khawhnak ding ah dawh lam nan ser nan ser piak ve hna la cu lam kawl piak hna cu an ṭhang kho lo nan ti ahcun an ṭhan khonak ding ah Chin mipi nan daw lo ma Chin ram nan daw lo ma soisel lo rian nan ruah Chinland Council a ṭhang kho lo nan ti ahcun a dang lei van chim ning law a ṭhang kho lo nan ti ahcun a ṭhang khonak ding ca lam sial piak ca lam kawl piak ca Soisel lawng dawh nan rian ah nan chia cu. Soisel lawng dawh kan ram ah Chinland Council pi hi pakhat lawng si lo. Chin mipi hi a biapi mi a si. Chinland Council cu cozah pakhat si i mah na biapi mi cu Chin mipi an si. Council cu Chin mipi ca dirmi si. CNA zong Chin mipi ca dirmi an si. Le chim ka duhmi cu an ṭhang kho lo na ti ahcun a ṭhan khonak ding ah lamkawl piang ca tahchunhnak ah nel, nel na tuah, leikuang na tuah, facang ah ti a luan kho, facang a, a vui khonak ding ahcun ti lam na sial piak hau. Ti a, ti, ti a luang kho lo ti na zoh sawh peng ahcun facang zong a, a par zeihmanh hmu la lo. Tiva khan a ti a luan khonak ding ah na siam piak la. Cu ve bantuk Chinland Council a ṭhang kho lo, CNA ṭhang kho lo an ti ahcun a ṭhan khonak ding ah lam kawl ung ca. A ṭhang kho lo timi lawng in nan di nan nan za ti mah pinah bia nan chim ti lo. Chim awk zong nan thei ti lo. Soisel dah ti lo cun zei zeihmanh nan thei mi um lo. Na cozah hi a soiseltu ding na si lo, a dirkamtu ding le thazaang petu ding le a cuaisantu ding na si timi zong kha tuzaan chim si ka van duh i tuzaan ka chimmi chung i ka bia a dik lo a timi nan um ahcun private zong in inbox in the Chinland Information ca ka kuang law an ṭhan lo an ṭhanchonak rak ka hal lo chim awk ṭha mi kan chim hna lai chim awk ṭha lo mi kan chim hna lo i nanmah zong nih bia nan ke el sile nan ke ning te bia kan leh ve hna timi kha chim si ka duh ka bia cian la lo cian seh ka ti nak si lo ka zia seh a si thil sining ka sining tein ka van langhter mi si timi kha tuzan ah chim chih ka van duh mi si. Okay, tuzan kan ruah khom chim vial siseh law thazan tu ah a hermi tete kan ruah ṭhan te lai. Atu tiang The Chinland Information YouTube channel, YouTube channel siseh page siseh thazang ka pe tu ni dilak cawlom tampi kan ai. God bless you all. Bye.